Saadet alustame rahapesuskandaaliga Swedbankis. Tänaseks on riigiprokuratuur algatanud Swedbanki suhtes ka kriminaalmenetluse. Riigikogu rahanduskomisjoni esimees Aivar Kokk leiab, et Eesti pool on Swedbanki ähvardavate trahvide osas jäetud infosulgu. Aivar on meil nüüd ka stuudios. Tervetust. Tervetust. No, millest see infosulg siis tuleneb? Ma tegelikult ega me väga palju ei tea, et nii palju kui Finantsinspektsiooni käest oleme saanud informatsiooni, mille kohta kriminaaluuring on alustatud, ega seda me loeme kõik ajakirjandus, mitte kusagilt mujalt. Üks on selge, et Swedbankis on natukene hullem seis, kui me siin mõned kuud tagasi kõrvalpangas arutati, et küsimus on juba selle sajandi algusest ja kui ma olen kaitsnud alati seda, et kõik, mis on tehtud nagu varasematel aegadel, võib-olla oli ka majandus, poliitika natuke teissugune ja nägemus ja arvamus erinev, siis praegu Swedbanki puhul ulatavad probleemid ka 2017. aastasse. Aga samas peame tõdema seda, et ega kedagi ei ole täna süüdi mõistetud, ühtegi rahapesu, konkreetset juhtumit ei ole laua peal, et ka väga hetke ei tohiks kedagi süüdi mõista, aga eks Eesti riigi jaoks on see tõsine probleem. Et kui järjest kaks panka rahapesuskandaalis on sõltumata sellest, mis siis lõpp tulemus uurimisel tuleb, on see ikkagi Eesti majandusele väga halb. Seda me tunnetame igal sammul, usaldus Eesti pankade suhtes väheneb ja nii kui me loeme ka Rootsi uudiseid, siis Rootsis kardetakse, et ühel hetkel võib-olla dollari valuutavahetus Ameerika poolt lõpetatakse. Mul on siin ees üks artikkel, mis on Financial Timesis. See on küll juba septembrikuust, aga no, sisu isenesest ei ole muutunud. Swedbank tunnistab, et neil on siis rahapesu ennetamise koha pealt puudujäägid. Kui me tõmbame nüüd paralleele Eestiga, siis miks on Eesti selline magus koht, ütleme siis mustale kahtlasele rahale? No me peame vaatama ikkagi geograafilist asendit, et me oleme Venema kõrval. Enamus pangatöötajad oskavad ka vene keelt, suhtumisprobleemi ei teki ja me peame natuke ajalukku tagasi minema, siis kui vaatame 2007-2009-2010 oli majanduskriis, pangad kantsid see suuri kahjumeid, eks siis püüti ka kiiresti saada suuremaid tulusi ja võeti võib-olla natukene riske rohkem, kui oleks pidanud võtma. Te ennist küll juba mainisite, et mõjub Eesti majandusele ja siis kuvandile halvasti. Küll aga kui palju olete näiteks Euroopa Liidus maailmas tunnetanud selliseid küsivaid pilke, mis toimub? No kui rahanduskomisjonid Euroopast kokku saavad, siis on see teema ikkagi laua peal. Keegi küll ei ütle halvasti, vaid uuritakse, küsitakse, nii nagu Reutersi ajakirjanik alles mõned nädalad tagasi käis ja intervjueeris, et seal tulebki selgitada seda olukorda, mis ajal midagi tehti. Kui on varasemad asjad, on vabandatavad, aga ma arvan kõik, mis siit 2013-2014 ülespoole, ma arvan, et pangakultuur oleks pidanud oma selleks ajaks Eestis olema sellisel tasemel, et sellised rahapesu ka kahtlusi ei oleks pidanud tekkima. Samas kindlasti tuleb ka vaadata meil kõigil endale peeglisse ka Finantsinspektsiooni poole pealt, et kuidagi märgati natuke ilja. Ja lõpetuseks, nagu ma aru saan, siis Eesti riik plaanib rahapesu tõrjet puudutavaid seadusandlust siis efektiivistada, muuta paremaks. Millised on plaanid? No meil on praegu eelnõu riigikogus menetluses, kui me vaatame virtuaalraha teemat, et kui on virtuaal- ja sularaha tehingud, siis seal on tõenäosus rahapesus kõige suurem, et need tehingud oleks läbipaistvad, need toimuksid läbi arvetusarvete, et Finantsinspektsioon saaks jälgida seda, kas need tehingud on tehtud nende inimeste vahel, kes on ausad ja õiglased. Aivar Kokk, aitäh nende kommentaaridest ja loomulikult jääme lootma parimat.